Tawon, imnon na naton ini. May pa Red Horse, ada, ano, marasa tunlon. Pero medisina ngani nga pwede pantambal lawas, makuri tunlon. So, for today's video, guys, mag-self-medicate tayo. Kay, it's my birthday today, pero may sakit kita. An siring han mga tawo, bisan la kuno waray kwarta, basta maupay la it lawas. Eh, paano iton waray kwarta? Ano man kuno adto it katarungan? Waray ka na ngani kwarta, may sakit ka pa. Ano ini? So, adi nagkuan ako hin mapaso, maligamgam na tubig, tapos imbutangan ko na asin. Iga-gargle ko ini hiya. Kay yawat na la makabulig-bulig pagtanggal it germs it ngala-ngala. Iga-gargle natin siya, guys. Tapos nagkuan man ako hin gatas-gatas or tawa-tawa ba. Giinom ko adto, naglaso na ako adto man. Naglaso na ako, tapos ini iga-gargle ko ini. Waray na ngani kwarta, may sakit ka pa. Hain man hustisya adto? Kawaray klaro. Diyos ko. Naduroy la, waray ka na ngani kwarta, may sakit ka pa. Naduroy la paglipong tim ulo. Napabulig man kuno hiya pagtanggal kuno bakterya, guys. Amo nagsugad ako ini. Kay mahilig akong pinan-research kon paano bubuhaton mag-self-medicate la anay hangga't kaya kay harayuay ba it hospital didi ha mapa-check up ka, lalo na Sabado, waray na pa-check up. So, magse-self-medicate muna tayo. Madara ngani, anong kadiri. Thank you very much, Lord. Ako kasi tak ngala-ngala, magirok. Tapos bagan, aw, may ubo gud ak. Tapos sisip-on pa gud, naduroy la. So, mo, ay, nagkuan ako hin gatas-gatas hin laso ko. Tapos niyan, magkukuan naman ako liwat hin, ano, gabon sambong sa Tagalog. Magkukuan ako yan, maaro kay pinamiling kita hin sambong niyan kay tutumaron ko liwat adto. Kay siring pa han darahonon, bisan ka kuno mga dagko na it im mga anak, basta nanganak ka na, it imo bughat, bughat-bughat ha utok. Number one ito. Napabughat pa liwat it waray kwarta. Lagi makauurit. Adma, pula it ak mata. Purula ito. Bakit ayan na hin kuan, bakit ayan an butod? Purula it ak mata, nahagkot ngani kagab-i. Kakulop la ini nagtinikang, pero una la ini nga adlaw, feel ko nga bagan tak ulo kuan, tas kakulop kasi buak hin duro tak ulo. Bagan bubuak hiya. Pero sige la nak pagsinurat, bisan malain nak kuan pamati. Nikahuman ko kasi, so, adi yana. Bakit an kuan? Di nga mabuhat-buhat kay makuan, titimsip tak dinhi. Tapos, pero nasangko nga di, oh. Tapos, pagkat matulon ka, pag feeling mo, di ka na kaginhawa na nga diri, ano, ngala-ngala. Matulon ka, diri ka nakakatulon masyado, kay ambot, bagan may nabara man hiya. Ang mga bagan makuan pa, yan, ay tindog pa kay makuan ha mata, masakit ha mata. Tapos masakit im ulo, put nga di. Iya. Amo na din laso ko, guys. Sasalang ta didi kay para papahagkoton ta na ron yan, iimnon ko ini. Kay mapaso-pasoan pa liwat hin duro. Di man, amo ini it iya color. Pero sasaraon ko kay baga-baga man hiya hin kuan something. Amo na ani, guys. Iimnon ta na mintras waray pa kumaon. Empty it aton tiyan. Kay adi man it aton ginatan, amo na ta pamahaw. So, amo na, imnon na naton ini. Kaya man la, pero diri hiya. May pa Red Horse, ada, ano, marasa tunlon. Pero medisina ngani nga pwede pantambal lawas, makuri tunlon. Adi na naton pamahaw. Ano, karon yan. Ay, ano ba ini nga mga adlaw? Amo na sinisiring na. Sakit laki kuno. Sakit laki ini. Uyan pag-asa pagdako. Sakit lagas ada, diri kay laki. Sakit lagas. Karog sidngon. Waray na, baya na kita hin kabata. Titikalagas na kita, kaya madali na la kita kaptan hin mga sakit-sakit. Bisan anon ka, kuan nimo. Makasi-kasi. Kon kailan nagtumar ak lugod hin multivitamin, saka lugod ak hin sip-on, ano ini ka waray klaro. Matumar ngani kita kuno para harayo kita ha sakit. Nagtumar ak hin vitamins, madali man la lugod kita ini, ambot tumigdaw, na timing la. O, sige la. Kay amo man la kuno ito kuan. Pero nagpapasalamat gihap ako God kay I'm still alive at age of 39. Thanks for watching. Bye-bye. God bless us all.